Prezidente Repúblika sei konsulta ho Governu molok hili kandidatu ba Prezidente Tribunál Rekursu no Prokuradór-Jerál Repúblika. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos no Prokuradór-Jerál Repúblika Afonso Lopes nia mandatu termina ona iha loron 28 fulan ne'e, no tuir lei Prezidente Repúblika mak iha kompeténsia atu nomeia ema hodi asume fali kargu ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, sei hili ema ne'ebé la mete iha polítika no mós mete partidu sira, maibé Xefe Estadu sei konsulta uluk ho Governu no órgaun judisiál sira seluk, molok hili ema ruma hodi asume kargu PJR no PTR. Ha'u sei konsulta ho Governu, buat sira-ne'e tenke konsulta Governu, órgaun judisiál sira seluk, para hili kandidatu ne'ebé di'ak liu ba PJR i ba Prezidente Tribunál Rekursu. Ba ha'u, la iha politizasaun, la iha partidarizasaun. Ha'u hakarak haree de'it mak nia kurríkulu akadémiku, kurríkulu profisionál. Iha kestaun sira-ne'e, ha'u la hateke ba feto ka mane, ha'u hateke ba kurríkulu akadémiku i kurríkulu profisionál, nia esperiénsia. I haree nia komportamentu tinan sira-nia laran ne'e, feto ka mane, nia pozisaun iha kazus ne'ebé liuliu refere ba konstitusionalidade, nia defende Konstituisaun, ka nia mundu ba partidarizasaun. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos simu pose iha loron 2 fulan Maiu tinan 2017, husi Taur Matan Ruak, ne'ebé iha momentu ne'ebá asume kargu hanesan Prezidente Repúblika, no Prokuradór-Jerál Repúblika Afonso Lopes simu pose iha loron 29 fulan Abríl tinan 2021, husi eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Ekipa kobertura GMN.